Bismillahirrahmanirrahim. En-nasih vel mensuh. Nasih û mensuh. Ey behsa yî bike. Öyle. Olmuştu. Digre ana. Neresi? En-nasih vel mensuh. Hasa nasih û mensuh. Tarif-i nesxî. Berê ka nesx çi ye? Yê wî bêje. هو نسخ رفع الشارع حكما منه متقدما بحكم منه متأخر. الشارع بين رب العالمين يجرى رسول الشارع حكمك اشترف خو حكمك بري رابك حكمك خويه بشرا أو حكمية أو حكمية بري حكمك داية بشرا حكمي رابك حكمك دي. والمراد برفع الحكم قطع تعلقه على المكلف. طبعا شو حكم رابك على قوج مكلفة قدك تبري تمام. واحترز بالحكم عن الإباحة الأصلية. طب جو حكم إباحة أصلي أنا يقول النسخ شرا نتي أصل شرا إباحية نوري بس تشتيهات جاء إباحة واجب كر ذا أنا يقول النسخ يعني çünkü حكم إباحة أصلي نا يقول الحكم إجباري بري حكم يكون أصلي. Evet. فإن رفع لا يسمى نسخ. مثلا رفع إباحة أصلي يعني أصل اشترى إباحة تشكي حرام بذا جبير أنا يقول النسخ. أنجاق مثلا تشتكي ب بحرام كنا تشكي ولا بشا حلال كنا ولا أو شغل النسخ. تشكي حلال كنا تشكي ولا بشا جاب حرام كنا ولا أو شغل النسخ. مثال ذلك ما رواه مسلم عن بريدة رضي الله عنه مرفوعا كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزورها. مثل حكم بك هي النهية نهي وكريب زيارة قبره بل رسول نتيجة يعني قبره زيارة مش بوك حديث الأحد بون بفوتا هنوبو Evet. أو فوتا أو دو فارسية خبرة تمامي أو كل Hı. تمامي باویژن نتیجه أو قبره زيارة بكن ياساق كربو جد بشتى توحيد رونشت وعلاقة فوتا هاتن برين أو كتر شو إجا رسول بهم نهي وكربو أرطبو كان زيارة بكن Hı. يعني مزح حكم بري راكر. Evet. بماذا يعرف النسخ؟ نسخ چه ناس kirin؟ يعرف النسخ بوجوب چند شکلات ناس kirin؟ بتنصيص الشارع عليه مثل الشارع كسين تشتكي بيجي حق بيدا نوري Hı. كحديث الترمذي بس كحديث الترمذي كنت نهيتكم عن لحوم الأضاحي فوق ثلاث ليالي من هي وكربو شگوشت قربانا زيدي سيشوا Hı. زيدي سيشوا قال نمينه Evet. ليتسع ذي الطول على من لا طول له جبوك فريه تشكي اي زنگين سر اي زنگين يا ويتونه Hı. جبوك تيكار بدن هف تدي زيدن مينه مجبور بدن هف. Evet. رسول اول yasak ki bu yani زيدي سي شوا gere نمينه نمينه بچا تشي زيدي شوا مانا مجبور بلات كر Hı. او كتلا كون mesela artı yardıma fakir yapkın navvan daruniş رسول artı serbest kir. Evet. وحديثي كنت نهيتكم عن الأشربة من هي وكربو ج بخوارنا إلا في ظروف الأدم ancak قابي يعني د فراقي جي أو جي شرب ödüm. فاشربوا في كل وعاء. Ne var yani botu ancak وانا تاني دابون انا بمنو تفضل. غير ان لا تشربوا مسكرا ama şey müskir yok. Çima meze. Çünkü müskir dedi de evden nikar muhafaza. Telekuya bile biravan Resul yasak. Hı. Yani فخوارنا bira ancak de ödüm tabi. Hatta ne ki ev runiş icrabu serbesttir. بجزم الصحابي بالمتأخرين. Mesela ê duya Tevatifiya me zaten ew açık dibêje. Ew ê duya ew pê tê zanîn. Bakınca. Ya ya ya. İroş ew sabıseydan. He? İroş hep ew sabıseydan. İroş. Kesê we xwendiye xwe femiştek dêre. Ve bi cezmî sahabî lûtex. Mesela sahabî a pişra bêje. Şara mesela açık nek vanê me got tev şara zaten gotiye va vêya min rakir mesela. Ne werê. Ca sahabî a müteexir bêje. Ke qewlî Cabir radiyallahu anhu weke mesela Cabir gotiye kana axirul emreynî minen nebiyî sallallahu aleyhi ve sellem terkel wudu'i mimma messetîn nar. Wextê em bêjin axiru em ê terke bixwînin bi xeber. Ne werê. Terka desmêjê çiçek ku agir tê de tesîr dike. Yani tê agir bandora agir serê çêdibe berê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tê Ereb bûn Resul wan elman temîz temîziyê jî. Desat xwarin zaten. Destbesê wan ew dibûn. Her tiştê yağlî bixwarina digo ew kin. Tiştê ku ser agir çêdibûn xalib yağlî bûn. Digo gerek û destmêj bikirin. Piştê ku wan elman temîz dikê elman paqijiyê ji rabû ew kir. Nego destpêş bikir. Ji loma yani sona her du tişta Resulullah ew bû. Yani terka wudu'ê bû. Fe emma qewlu sahabi hada nasixun li hada. Peki sahibi tişkî warê nebêje müteaxirê nebêje de. Bêje ev ya nesxa viya kiriye. Felem yeqbelu kethîr min usulîn. Gerek usuliye viya qebûl nekin çünkü îçtihadiye dibe. Tu îçtihad kiribe îçtihada wî dibe rast be dibe ne rast be. Yani racul nevl min îçtihad. Çünkü ev ger ba tiştek yani curekî îçtihadê. Ve qed yuxtu fî dibe ku tê de xeta bike dibe te xuşaş kiribe. Ema cezmu bi teexurî nasîn fehuve naqilun. Ema wextê je vêya piştê vêya bû en son wiha got ne were ev ya naqil e eshabî ve thiqbetun meqbul riwaye zaten siqet e riwayet meqbul e o zaman meqbul e. Qal Iraqî û Iraqî gotiye ve itlaqu ehlil hedîthî ewdahu ve eşher. Hatûrê. Yani ehlê hesê ku mutlaq gotine gotina xwazî bira naqil be xwazî bira Bêje viya nesxa viya kiriye. Gotiye her du jî gotine nesxê çêdikin dibe viya daha aşiq e. Ey sewan cezbe bi teexur ew hekemî nesx. Ev yanî yanî îtlaqa wan ev. Yanî xwazî bira bêje viya piştê viya ye, xwazî bira bêje viya nesxa viya kiriye. Çima li enne nesxe la yusalu ileyhi bi îçtihad. Çimkî wextê bêje nesx nabe nikare bi îçtihadê bêje. We rey bi îçtihad û reyê nayê ku gotin demekî manayê zane nesx çêbiye. İnnema yusalu ileyhi inde marifet tarîx. Ancak bize marifeta tarîxê ew ji bi tarîxê zane nabêje viya piştê viya ye, divê viya nesxa viya kiriye. Yani manayê divê viya piştê viya ye. والصحابة أورع من أن يحكم أحد منهم على حكم شرعي بنسخ من غير أن يعرف تأخر نص عنه. Mêze. Divê sehabî daha dîqatlî bûn. Ji ku hukm bike yek ji wan li ser hukmekî şer'î bi nesxê bêje viya mensûx e, bê ku zanbe mesele nasix pişê mensûxê ye. Wê nakin zaten ku gotibe manayê dibe zanin viya pişê viya ye. Ma urife nesxu bi tarîx. Êsa mesela ku tarîxê bê zanîn. Sehabî jî nabêje, tarîxê tê zanîn. Mesela ke hedîsê Şeddad bin Ewsîn radiyallahu anhu merfu'en gotiye efter el hacim û el mehcûm. Ê ku hicama lê dixe û tê hicam kirin her du roja wan tişkê. Rawaha Ebu Dawud ve Nesai riwayet kirine. Feqet qale Şafi'i İmam Şafii gotiye innehu mensuxun bi hadîthî İbn Abbas radiyallahu anhuma enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem ihteceme ve huve muhrimun saim. Bi Resulullah hicam li xwe xist hem di ihrama da bû hem bi rojî bû. Demekî naşkîne. Exrecehu Müslim. فإن ابن عباس رضي الله عنه مثل ابن عباس إنما صحب النبي صلى الله عليه وسلم وهو محرم في حجة الوداع. Ancak xevatî bi Resulullah kiriye wextê Resulullah di ihrama de bûye di heca weda'a tişxû Resul car kişî hecî senete eşretehê hicrî ve fî ba'd turuqî hedîthî Şeddad radiyallahu anhu hinkî senedê hedîsa Şeddad gotine enne zalike kane zemen el fethî senete theman ê adinê a ku gotiye rojga wan tişkê Eftar el Hacî wel Mehcûm ew zemanê fethê sala heştê ê mêze sala daha a İbn Abbas sala dahê demekî en son Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji hicama rojî naşkê tê fêmê. Ewe rê. Ma urife nesxu bi delaletî cîma. Îca êk nesxayî bê zanîn bi îcmaê. Qale Siyotî vel mîthalu sahih li dhalike mîsala wî çi ye? Ma rawahu Tirmizî û Şêx Tirmizî riwayet kiriye. Gotiye misal salî zar ki mara Tirmizî û ew Tirmizî riwayet kiriye min hedîthî Cabir radiyallahu anhu qal hedîsa Cabir gotiye kunna îza hececna me'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem wextê me hec kir bi Resulullah ra fekunna nulebbi anî nisa ji ber pîreka me telbiye danî. Yani pêrek dengê xwe bilind nedikir. We nermî anî sibyan lebbeyk Allahümme lebbeyk me bi deng dibû pêk pêreka bi deng nedibû mana wê. We nermî anî sibyan û ji dêla zaroka ve me kevir davête ewê cemerata. قال الترمذي أهل أجمع أهل العلم على أن المرأة لا يلبي عنها غيرها. Ha ev goter nulebbi yani me niyet danî. Demek ev telbiye niyetê ji dixêkê. Yoksa normal telbiya telbiya normal ji cem Şafiya sünnet e. Cem Hanifiye wacib e yani ger piştî niyetê telbiye bê gotin. Ev mana niyetê gotiye. Doma dibê ecma ehl ilmi enne el mer'ete la yulebbi anha gayruha. Qey niyet telbiye per fera ke ew ê niyeta xwe bîne. Meriv bêjeke baş e ama wallahu alem rê bêje. Ehemiyet marifetihi yani önema mühimtiya naskirina nasxu mensuxê inne marifete nasxil hadisi min mensuxihi min ehemmi enwa'il ulumi ve edekkiha ve as'abiha. Ji en önemli çeşitê ilma ye û ji en deqiqê wa ye û ji en ê zorê wan e. Qale Zuhriyu, Zuhri gotiye, E'yel fuqaha ve acezehum. Gotiye fuqaha aciz kiriye. Erê. En ya'rifu nasikh el-hadisi min mensukhi. Yani rabin wan şev qetînin dibê wan yani ew kiriye aciz bane yani ilmekî zor e. Tamam. Evet. Mesela bir nakil kiriye أن المرأة لا يلبي عنها غيرها بل هي تلبي عن نفسها. Yani lebbeyk بخوية ya tabi lebbeyk değil gora şaf me gol gora hanifiyet niyeti ra hemen bir şey niyeti vacibe û gora şafiya sünneti. Ama ev belki mesela diye sünnet daji yani ve yukrehu la rafu savti bi telbiye. Bilek denge xulun ke teza fehmi kunden niyet telbiye بخوية. وقال الزهري عيا الفقهاء وعجز ما يعرف ناسخ الحديث المنسوخ يعني وان حيال كريا وان كريا حدته يعني أو قايش زوره. تمام كان يكون ناسخ حديث منسوخ يمكن وقد كان للشافعي رضي الله عنه اليد الطولى في ذلك. إمام الشافعي لسكيو دريج برادة بو يعني ناسخ منسوخ باش صام. حتى قال الإمام أحمد بن موارة وقد قدم من مصر بإمام أحمد بن موارة راقوتي ابن موارة بسريد هات. جاجي برسي إمام أحمد قلت كتبت كتب الشافعي. قلت في قول الشافعي ياسكر. يعني كتابي وي يعني علمي وي جيجرت قال لا قونا قال فرطته. قلت أو كريه. يعني نباش كريه. تخش هشتيه. ما علمنا المجمل من المفسر من مجمل مفسر ناس نذكر ولا ناسخ الحديث المنسوخ من ناسخ منسوخ ناس نذكر حتى جلست الشافعية حتى إمامي شافعي رونشت. تمام. وقد أسند الحازمي سند آنية عن علي رضي الله عنه أنه مر على قاسم بالجم أواكي حضرت علي الجميع كيفان حكايتها تبيشه الباص بيه. فقال تعرف الناسخ من المنسوخ؟ قلت ناسخ منسوخ زاني. فقال لا قلت يا فقال هلكت وهلكت. قلت شو هلاكي؟ خلقيت بهلاكي بل ما يمسوش خلق رب بيش. وأسند عن حذيفة رضي الله عنه سيصنف كديش حذيفة شي روايات كده مكتي حازمية أنه سئل عن شيء شكيش حذيفة سؤال كرن فقال إنما يفتي من عرف الناسخ من المنسوخ. قلت يبي نيشي منه. أنجا كيف تعطي إك ناسخ منسوخ شفقتنا. قالوا ولذلك كان البحث في فن الناسخ والمنسوخ والتوسع فيه هو بأصول فقه الأشبه. بو في قاسي يعني ناسخ ومنسوخ يعني بحث ناسخ ومنسوخ توسعات دا نوري يعني دافرة بذا بأصول فقه ده لايقة ده موافقة أصول فقه. كما أوضحه ابن كثير وغيره شوان ورايقوتيه لأن الفقيه هو الذي يستنبط الأحكام من الأحاديث. شكي حكمش حصدت فقيه. فيحتاج للتمكن من هذا الفن. يحتاج يباكو وجي قرتبت في علمي ده. Heta ku karibe hukma derxe. Wa emel muhaddis fewazifetu en fewazifetu en yenqule ve yerwiye ma semi'a min ahadis kema semi'a. Ama muhaddis wasifa wî çi ye ku neqil bike û riwayet bike. Tiştê ku seh kiriye ji hedîsa çawa seh kiriye. Fe in tesedda lima wara zalika fe fatma kemal. Xeynî vîya jî zan be tabî baş e. Ama îşî wî nine. Îşî wî zanebûn nî, îşî neqil e. Bes e. Wa axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. Tê çêkî de. Devê min zû hat be.